Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi chimwemwe ndikulandireni pano pa Tiyankhule na Mbuye. Lero ndi la Mulungu la 14 pa chaka. Mawu atoyamba kuchokera m'buku la Mprofeti Yesaya chapter 66 verse 10 to 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Oscar Nkhata kuchokera ku St. Louis 9 The King, Mpiri Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Galatia mutu 6 ndime ya 14 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Paul Maloya kuchokera ku St. Joseph Parish, mu Diocese ya Windhoek, mdziko la South Africa. Ndipo utenga wabwino uchokera mtenga monga analembera Luka woyera mutu 10 ndime ya 1 mpaka 12 kenaka 17 kulekezera 20. Amene akutiwerengera mawu a mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Nwagaba a chipani cha Montfort Missionaries SMM, a director a Lunta Television. Mawu a m'buku la Mprofeti Yesaya. Kondwera nayeni Yerusalemu, musangalale chifukwa cha iye, inu nonse amene mumakonda mzinda umenewu. Kondwera nayeni mwachimwemwe, nonsenu amene mukulira. Mudzalandira chitonthozo ndi kukondwera nacho kwambiri. Mudzagawana naye ulemerero wake ndi kusangalala nawo. Chauta akunena kuti, ndidzakupasa zabwino zochuluka ngati mtsinje wa madzi. Chuma cha mitundu ya anthu chidzafika kwa inu ngati mtsinje wosefukira. Mudzakhala ngati mwana woyamwa amene mayi wake wamunyamulira pambalipa, kapena kumululuza pa mawondo. Ndidzakusangalatsani ku Yerusalemu monga momwe mayi amasangalatsira mwana wake. Mudzasangalala poona zimenezi. Zidzakulimbikitsani ndi kukupasani moyo wamphamvu. Tsono mudzadziwa kuti ine Chauta ndimathandiza amene amandimvera, ndipo ndimakwiyira adani anga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata ya Paulo woyera kwa Agalatia. Abale, ine sindinganyadire kanthu kena kalikonse koma mtanda wa Ambuye wathu Yesu Khristu basi. Popeza kuti iye adafa pa mtanda, tsopano zapansi pano kwa ine zili ngati zakufa. Ndipo inenso kwa zapansi pano ndili ngati wopachikidwa. Kuwumbalidwa si kanthu, kusawumbalidwa si kanthunso. Chachikulu nchakuti Mulungu apase munthu moyo watsopano. Mulungu apase mtendere ndipo wachitire chifundo anthu a Mulungu onse amene amasata njira imeneyi. Kuyambira tsopano asandivutenso munthu wina aliyense. Pakuti zipyera zimene ine ndili nazo pa thupi langa zikutsimikiza kuti ndine wakewake wa Yesu. Abale, Ambuye athu Yesu Khristu akudaliseni inu nonse. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 10 ndime ya 1 mpaka 12 kuyambiraso ndime ya 17 kulekeza 20. Pambuyo pake
Ambuye Yesu adasankha anthu 72 nawo atuma awiri kuti atsogole kupita ku mudzi uliwonse ndi malo aliwonse kumene iye ankati apiteko. Adawuza kuti zinthu nzambiri koma antchito ngochepa. Chifukwa chake pempani mwini zinthu kuti atume antchito kukatuta zinthuzo. Pitani tsono ndikutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Musatenge chikwama cha ndalama kapena thumba la paulendo kapenanso nsapato zapadera ayi. Musamayimenso kuti mupereke moni pa njira. Ku nyumba kulikonse kumene mukhalowe muyambe mwanena kuti mtendere ukhale mu nyumba muno. Ngati mnyumbamo muli munthu wofuna mtendere umene mwanenawo uzakhala pa iyeyo. Koma ngati mulibe munthu wofuna mtendere umene mwanenawo uzabwerera kwa inu. Kalani mu nyumba yomweyo, mudye ndi kumwa zimene akupatsani, pakuti wantchito ngoyenera kulandira malipiro ake. Musamachoka kumene mwafikirako nkumalowa ku nyumba zinayi. Mukamalowa mmodzi, anthu nakulandirani, mudye zimene akukonzerani, muchiritse anthu odwala amene ali muzindamo, ndipo mwawuze kuti tsopano ufumu wa Mulungu wakufikirani. Koma kumudzi kumene mukhalowe, anthu nkupanda kulandirani bwino, mukapite m'misewu ya mizindamo nkukhanena kuti tikusasirani ngakhale fumbi la mmudzi mwanu muno limene limathirira ku mapazi athu. Komabe dziwani kuti ufumu wa Mulungu wafika. Kunena zoona, pa tsiku la chiweruzo Mulungu azachitirako chifundo polanga Sodomu koposa polanga mudzi umenewo. Anthu 72 aja adabwerako ndi chimwemwe nati, Ambuye, ngakhale mizimu yoyipa yomwe imatigonjera tikamayilamula m'dzina lanu. Yesu adawuza kuti, ndidaona Satana ali kugwa ngati mphezi kuchokera kumwamba. Ndakupatsani mphamvu zopondera njoka ndi zinkhanira, ndi kumagonjetsa mphamvu zonse za mdani uja. Palibe kanthu kamene kangakupwetekeni. Komabe musakondwere chifukwa choti mizimu yoyipa ikugonjerani, koma muzikondwerera kuti mayina anu alembedwa kumwamba. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale anga okondeka, la Mulungu labwino kwa inu, ndipo ndifuna leronso titengepo maphunziro awiri pa mawu amene awerengedwa, mawu atatu. Phunziro loyamba: as you recruit people in faith, learn to distinguish the necessary and the secondary. Ukamalandira anthu mu mpingo, ndidziwe zinthu zofunikira kwambiri, zinthu zofunikira pang'ono. Ndikapanda kusiyanitsa, ndibloka anthu ambiri kuti alowe mu mpingo komanso kuti ayanjane ndi Mulungu. Mawu achiwiri, Paulo akukumana ndi anthu amene alogwiritsitsa malamulo ndi amene salofunikira zedi. Lamulo limene likubweretsa phokoso ndi lamulo lowumbala. Kodi munthu kuti apulumuke ayenera kuumbalidwa kapena kuumbalidwa is something up bola munthu akhale ndi chikhulupiriro? As you recruit people in faith, learn to distinguish necessary and secondary things. Kuti munthu apulumuke, Mulungu afuna chikhulupiriro. Nkuona kuti amasindika Abrahamu nanga iyeyo anapulumutsidwa ndi chani? Chikhulupiriro chimene chinampulumutsa. Anthu ambiri akuchingika, akumangika, nakumanako ndi banja lina limene limadandaula. Anatuluka mpingo chifukwa atsogoleri ena ampingo
amaika zochinga zambiri nawonso anati nanga tizingokhala basi tiyeni tikalowe mpingo wina uko. Sikunali kufuna kwawo, koma nthawi zina ife atsogoleri timakhala chochinga kukhala ngati Afarisi aja amene timangochinga anthu kuti asalowe uku mfumu wakumwamba. Ife sitifuna kulowaso mwina nthawi zina, koma kuchinganso anthu ena chifukwa tayika zambiri lamulo ili. Posachedwa apa president wa Conference of Catholic Bishops amanena kutilangiza nsembe sizofunikira kuti wansembe mpaka upite paguwa ndi canon law kumaonesa anthu canon law nkwauza kuti yayi malamulo twali umu osunga mpingo onsali umuno ngati suwadziwa basi kala chete ndikuuzeni zofuna kuchita ndinaphunzira zonsezi ndiye palibe wondilamulira. Is it necessary? Munthu afuna adziwe mulungu wake ndipo ingomulozerani zofunikira zina, they might not be as necessary. As you recruit people in faith, learn to distinguish necessary and secondary things. Chomaliza phunziro lachiwiri, without collaboration, the mission can be tough. Value your collaborators. Ukapanda anthu ogwira nawo ntchito, ntchito ya utumiki imavuta ndipo imalemera. Nkuona Ambuye Yesu amatuma awiri kuti azitandizana. Pamene wina wadwala mwina wina amutandizako, pamene wina watopa wina amutandizako. Kuyenda awiri simantha, ndi mwambi wati nchichewa. Kukala weka ngati mtumiki nzovuta. Nthawi zina ena tazolowera kukhala toka ndipo maganizo anga ndomaliza basi. Koma mukamakhala awiri kapena atatu apo bola ukabwera ndi mfundo ena makuyikira nipo nsoni ndemanga. Koma iyi umakhala ndi mfundo zambiri and looking at things from different angles. Ndikakhala kuti ndakumudwa palibe wogawana naye, nkuona kuti frustration taizina imabwera. Ena pezeka kuti mwina akumamowa mopitirira muyeso chifukwa akukhala yeka. Without collaboration, the mission can be tough. Value your collaborators. Ndipo ndikakhala naye munthu amene ndimugwire nditu bwino kuti tikalisane bwino mpamene utumiki umapepuka ndiponso umakhala wokoma. May God give you the grace. May He give me the grace that I be a better person today than I was yesterday. Amen.